témoignages alors qu'on récolte les offrandes. Le flot du temps nous entraîne, mais ce n'est plus pour on y voit. Orage dès la nuit feront face au jour clair. Mais alors prenons tous pour car nous ne sommes pas tous seuls. Le bateau des sauvetage verra. Bientôt nos épreuves sans finir sur la rive d'or et nous rencontrerons nos biens. Oh oui, et ces pèlerins étrangers, nous cherchons une cité. Le bateau des sauvetages est ramené le Père. Oh oui, Satan m'étend et parfois désenté, c'est inutile de marcher au nom de Jésus, vivre en chrétien. Mais alors le maître nous dit, je vais vous secourir. Confiez-vous à moi, je vous conduirai au courage, mon frère, courage, bientôt nos épreuves sont finies. Sur la rive d'or et nous rencontrerons bien-aimés. Oh, ici, pèlerins, étrangers, nous cherchons une cité. Le bateau des sauvetages verra et le Père. Oh oui, j'aperçois par la foi le bateau des sauvetages qui vient. Sur les eaux et s'avance maintenant nous secourir. Oh, nous faire arriver à bon port avec nos bien-aimés. Oh oui, soyez prêts, crie le capitaine bientôt et c'est au courage. À bientôt nos épreuves sont finies. Oh, sur la rive d'or et nous rencontrerons. Et ces pèlerins étrangers nous cherchons des bateaux des sauvetages. One zamani walitembeanaye. Alors que nous sortons, allons dans la paix du Seigneur. Oh, one zamani walitembeanaye. Tembeana Bwana, Bwana wangu tembea, tembea naye, tembea naye, tembea na Bwana Yesu. Tembea, tembea naye, tembea naye,
a personne qui soit comme Jésus.